Cevap ver! Cevap ver! Sadece bir kere oynadım baba. Sadece bir kere oynadın ve bana bunun hesabını veremiyorsun. Peki Allah'a nasıl vereceksin bunun hesabını? Şeytanın pis işlerinden olduğunu, günah olduğunu bilmez misin kumar? Ben bunu nasıl izah ederim? Allah'a bunun hesabını nasıl veririm? Nasıl veririm? Geri oynadım baba. Borcumu ödeyecektim. Zaten ilk defa oynadığım için kaybettim. Sus senin! Yıkıl karşımda! Altındaki su gemiyi yüzdürür. İçindeki su ise batırır. Devletimin batmasına nasıl mani olacağım?